excited banget bisa jadi bagian dari acara ini. Waduh, berarti udah capek-capek langsung ke sini. Satu Indonesia, berikan tepuk tangan buat Judika. Gimana kabarnya Bang Judika? Sepertinya sibuk sekali ya, banyak album atau banyak show di mana-mana kayaknya ya? Ya, puji Tuhan. Dari Bali? Dari Bali langsung ke sini. Oh, tadi dari Bali. Untuk kan dipakai nyanyi nih, dimarahin. Bilang liriknya salah katanya. Enggak kedengeran. Jadi tadi dari Bali, tadi langsung ke sini karena excited banget bisa jadi bagian dari acara ini. Waduh, berarti udah capek-capek langsung ke sini. Iya, jadi gak sampai lagi. Oke, untuk warna-warni entertainment ya. Iya, udah banyak teman-teman tuh di sini. Jadi saya tahu kalau rame saya datang. Oke, Bang Judika, mau tanya nih. Bagaimana perasaannya akan tampil sebagai opening act di konser Westlife di ISBSD nanti? Wih, yang jelas bangga, senang, karena Westlife ini salah satu juga inspirasi bermusik dulu waktu kita, waktu saya masih bergrup, waktu aku masih Antero Boys, lagu-lagu mereka juga sering kita bawain, terus bagi suara gitu kan. Mereka ini kan salah satu grup vokal yang memang vokalnya tuh bagus-bagus gitu. Jadi biasanya aku ngambil partnya Zain, kalau enggak Mark gitu, karena suka yang impro-impro gitu. Jadi sekarang jadi pembuka tuh rasanya luar biasa, seneng banget. Ya terima kasih sekali lagi kesempatannya, mudah-mudahan bisa membuka nanti. Kalau saya nggak di sana berarti acara nggak bisa dimulai. Iya, karena saya yang buka kan. Kalau nggak dibuka-buka berarti seperti yang acaranya. Oke, Bang Judika, terus satu lagi nih. Apa yang membuat Bang Judika menerima tawaran untuk tampil sebagai opening act-nya nanti? Saya memang fans juga ya. Iya, yang jelas ya nolaknya yang bingung nyari alasan nolaknya gitu. Menerimanya kan ya pasti kita senang karena sesama penyanyi dan juga mereka Westlife tuh gede banget dan lagu-lagu hitsnya tuh luar biasa. Dulu saya sama teman-teman juga kalau lagi karaoke semua hampir lagu-lagunya tuh kita tahu gitu, lagunya simple tapi nusuk. Dan sekarang jadi bagian dari konser mereka ya pasti bangga, pasti senang. Apalagi ini juga perjalanan mungkin tahun depan atau ke depan ini kan saya mau konser tunggal juga. Jadi saya juga belajar dari orang-orang yang sudah duluan gede dengan hitsnya dan juga dengan konser-konser besar. Waduh, luar biasa, udah mau bikin konser juga. Iya dong, harus. Oke, Bang Judika, ini nanti kira-kira mau nyanyi berapa lagu? Maunya berapa lagu? Satu album. Satu album, ntar lo besarnya gak nyanyi. Dia udah mau siap, satu lagi ya. Ya nanti kayak gitu ya. Habis aku nyanyi kelar gitu kan, we want more. Cuma itu. Terus, ya? Jadi aku nyanyi terus, mereka udah masuk, gak jadi. Aku sebenarnya banyak banget yang aku suka dari Westlife tuh. Yang paling sering dulu nyanyi tuh Flying Without Wings, sama kalau sekarang tuh karena aku sering nyanyi di wedding tuh Beautiful in White itu rata-rata jadi request pengantin lah gitu. Walaupun kadang-kadang pengantinnya nggak pakai baju putih gitu, tapi tetap lagu itu di request. Jadi lagu itu sangat sampai sekarang tuh masih kayak happening banget gitu. Waduh, kayaknya boleh ya kita dengar sedikit aja ya. Dari suaranya Bang Judika sebelum tampil nanti tanggal 9 ya.